Pamiarsa, jiwa kewirausahaan kakantenang pinaka silih tunggil pamargi majeng krama sane keni PHK utawi dirumahkan sangkaning wesana COVID-19. Kreativitas, keahlian miwah kompetensi kadadosang dasar anggen ngruruh pangupa jiwa. Salami makatah tigang bulan, akeh krama Bali sane keni PHK wiadin dirumahkan santukan pawesana COVID-19. Napi malih krama Bali akehan sane ngandelang baga pariwisata, sajeroning pangupaya antuk ngruruh pangupa jiwa tatkala krisis ekonomi sakadi mangkin dahat muatang kreativitas miwah kerja keras. Janten ring galah puniki, jiwa kewirausahaan sane kajangkepin antuk kreativitas tur pikayunan sane becik pinaka pamargi ring tengahing krisis ekonomi. Manut dosen kewirausahaan Universitas Dhyana Pura Wayan Ruspendi Junaidi, tatkala kahanan kaon sakadi mangkin, kahanan jiwa kewirausahaan, pikayunan sane optimis, tur semangat pantang menyerah saha kreativitas dahat kabuatang antuk sida nglanturang kauripan sane sampun kadabdabin becik sadurungnyane. Duaning ekonomi kantun kaon, nanging rauh mangkin akeh wirausaha muda sane limbak tatkala krisis. Janten parindikan puniki nangiang manah garjita, santukan krisis ekonomi sida medalang pikayunan sane kreatif antuk nampenin kaonnyane ekonomi Bali. Kita harus memiliki kreativitas. Di sini kewirausahaan itu adalah bagaimana kita membuat, apa, skill, pengetahuan kita itu yang akan menjadi kompetensi kita, keahlian kita, dan disambung dengan atau ditambah dengan mindset hidup kerja keras kita dan akan menjadikan profesional. Nah, oleh karena itu dalam situasi pandemik ini kita harus memiliki jiwa kewirausahaan. Wayan Ruspendi Junaidi taler mapangapti majeng para yowana, mangda setata rajeg nincapang ketrampilan, pangruhan miwah kompetensi ngawit saking alit sajeroning ngarepin pesaing global. Tios punika pikayunan miwah etos kerja sane profesional patut katumbuhang ngawit saking perkuliahan, mangda sida metu dados angga sane unggul. Riasa, Bali TV.